Qué bueno que traje, ¿cómo se llama? Carbón. 3 carbones. Sí, pero están gruesos. Sí. Aquí está bien, mira. Chorro de basura. Bueno, con esta hermosa vista, vamos por las cosas. Voy viendo a ver qué planta me llevo. ¿Qué cactus? ¿No hay cactus o sí? Mira, mucha basura. ¿Agua? No. ¿Sabe? ¿Qué? Ah, ya no lo quitamos. No. ¿Qué? Que ya nos quitábamos el casco para que no lo lleves cargando, no los dejes aquí. Ay, se me huele. Te digo. Pero huele, sí huele alcohol. Sí huele alcohol, se me hace que sí fue la botella. Ah, ¿sabes cuál? Ah, la El whiskazo. No, porque el whisky lo metí aquí. Por eso. A ver, ábrele. Ay, no quiero salir. No, sí es ese. ¿El whisky? Ah, qué bueno. Es que está como la de... Vamos a hacer secreto en la montaña. A ver, llévate este. No, el hielo está bien congeladísimo. Aquí la catrinilla. Cherry. Esto. ¡Hala! Viene caliente. ¿Eh? Vamos a estar a su rancho para subir ahí. Esto. Así. Esto. Y ahora sí. Traemos todo para hacer el desayuno. Se ha de pesar como unos 20 kilos, ¿eh? No quiero. Ah, no, ten, cárgala. No quiero saber. Dicen que estas cosas pican bien gacho, ¿sí? Sí. Y duelen y como que se infectan. A ver si no nos hallamos una víbora. Salen cuando llueve y luego sale el sol. Así es. Córrele. Para medirte la presión. Si te caes. No lo sé. Hay que digas por si nos caemos. O sea, por si te caes alguien, o sea, no tú. Ay, se ensució este.
¿Le cambio la pila que trae? No, con esa. Con este. ¿Cómo lo agarras sin que me cortes las manos? Eso está muy práctico. ¿Lo compraste? Sí. Te dije ayer. Es que no sabía que tenía como la chita. Y tiene martillo. Ay. A ver, agárrale de allí, ahora sí. Listo. Listo. Entonces. Entonces. Vale, vamos a ver. Vale más. Para que se escuche. No le pusiste el maderito abajo. ¿Sí? Es que está hecho casita, pero que no hay ninguno abajo. No, pues. Entonces. ¿Ese es el que te costó como 100 baht? Ajá. En otro lado está un 65. ¿Y si compras este a la mitad? ¿Cuál? Este, no está muy ¿Esta grande. es la mitad? Bueno, la mitad de la mitad. Y vamos a desayunar. ¿Eh? ¿Qué vamos a hacer? Huevos con tocino, un café de black malt, unas mimosas. Uy. ¿Quieres que te lleves algo con mientras o no? No. Lo que estás haciendo está bien. Ok. O sea, es que tú podrías estar grabando en lo que yo te ayudo, no sé, a hacer algo más. Claro, no sé qué te preocupes. Tú solita. Ok. ¿Algo? O por la esa la A ver, ¿qué quieres que la platique? por la pique. ¿Dónde la pongo? Échame algo. Vamos a platicar. Esto es como un cóctel, ¿verdad? Y está aquí, güey. Ajá. Y en algún lugar están las fresas. Sí, las vi como en un ¿En dónde? Ah, no topo. Ah, ya. Ojo, y eso es para las mimosas. ¿La fresa? ¿La fresa? Pues la podemos usar de adorno también. La fresa, pártela, traje para hacer pan francés y ponerla así. ¿Sí sabes cómo me la pusieron así como así luego en mitades? Se ve que se me sale de aquí. Entonces, ¿esto también lo pongo ahí, verdad? Qué frío. Ya, tío, frío.
Carne, pesquisa. Y ajustaré la gallina. ¿Viste la capita de este lado? Pues dale. ¿Te ayudó? ¿Por qué? Ay, no parece bien. ¿Sí? Ya hago que ¿Sí escuchas? Sí. ¿El agua? Ya está. Ya va para el whisky. ¿Quién sabe? Acá tenemos el tocino. Échasela encima, porque con eso vamos a tomar el jugo. Ay. Luego. Lleno. No, porque le vamos a echar. No, ya está, me pasé. Sí, está bien. Es que para el vino es mucho menos de jugo. Dos, suelta la bolsa. Vámonos. Ayúdame, Dios del principio. Ya le echamos un hielito. Órale. Salud para acá. ¿Ves que hacia arriba? ¡Ah, jalea! ¿Listo? Masterchef. Le huevé en le cazuelé. Estás grabando. Uy.
tenemos tanta llama. ¿Me gusta otra por aquí? ¿Escuchas? Y pensar que todo eso te lo pone mucho. Está a punto. Yo creo que ya no. Yo creo que sí. Ok, entonces espérame allí. Ahí está. Ah, ese también para. ¿Sí? Ah, qué bonito. Ok, ahora lo que vamos a hacer, dancing pato. ¿Cuánto te cuesta? Estás grabando. ¿Y eso qué? ¿No vamos a quitar el sonido? Híjole. ¿Dónde? Ya me acordé. ¿Dónde está? Ya. Ok, vamos a hacer esto. Es una tranza. Le vas a poner un... Espérame ahí. Ay, así nos los engañamos. Cubre. Desde que sí. Ahí está. Por si. Uy. Ahora sí me siento como la montaña. ¿Secreto en la montaña? Secreto en la montaña. Falta el whisky.
¿Cuál es la música? Sí. Uy, qué chille. ¿El pan, verdad? Bueno, que no se ve, no lo voy a quitar, ¿está bien? Sí. O si ya no, yo sí lo vuelvo a hacer. Pero yo no vi estos pares. No se te viste muy prevenida, baby. Muy prevenida. ¡Chetos! Bueno, eso fue un falso. Híjole, este es muy poquito. No, pero voy a cortar, ¿eh? Listo. Mi abuelita nos hacía así, pero con bolillo. ¿Yo? Así con azúcar. Creo que ya se está apagando. Catrinas Vikersak desayunando en la sierra fría que colinda entre Zacatecas y Aguascalientes. Pensé que estaba apagando. Entonces yo no sé quitar este. Digo que le hagas así como. Listo. No me cansé. Ya me sentada. ¿De yo? Ahora vamos a... Ándale, da. Ay, juez. Ya me voy a callar para que se escuche. No, ya mejor hazlo a un ladito. Yo creo que está bien. Pero luego se enfrió. ¿Sí va? Sí, es que está haciendo frío. Sigue. Uy, uy, uy.
Si te gusta rodar y quieres compartir tu pasión con otras chicas, únete a Katrina Biker Zacatecas.